W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, laska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z Wami wszystkimi. Ваша Екселенція, шановний ксьондз біскуп Юзеф, вітаємо вас у нашій святині, у Здвиженні Святого Крижа. Як один з апостолів, ви приходите до нас, каб поділитися тим даром, який самі отримали праз ускладання рук, даром Духа Єсуса Христа. Менавіта дзякуючы паслузе апосталам праз удзяленне Святога Духа, першы касцёл хутка ўзрастаў у лічбе і святасці. Мы с верой и надеей просим вас уделить нам сакрамент конфирмации, каб мы стали новымі цаглінкамі ў будове святого каталіцкага касцёла на Беларусі. Шаноўны ксёндз біскуп Юзеф, з вялікай радасцю мы разам з нашымі дзецьмі прыйшлі сёння ў гэтую святыню. Мы дзякуем Богу за іх жыццё, за веру і за тое, што яны ўзрасталі ў пазнанні Хрыста і любові да Яго. Спачатку праз сакрамент хросту, праз супольную малітву ў нашых сем'ях, праз катэхізацыю, святую споведзь і ўдзел у Эўхарыстыі. Дзякуем Богу і касцёлу, што нашыя дзеці трываюць у Божай ласцы, не гледзячы на спакусы сённяшняга свету. Аднак кожны дзень ставіць перад імі новыя, больш сур'ёзныя вымаганні: жыць верай і абараняць сваю веру. Таму просім вас, шаноўны ксёндз біскуп Юзеф, аб удзяленні сакраменту канфірмацыі, сакраменту хрысціянскай сталасці, гэтым кандыдатам, абмацаванні дарамі Духа Святога і вашай малітвай. Яны праз усё жыццё былі вернымі вучнямі Хрыста. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie Józefie, jeszcze raz w imieniu całej naszej wspólnoty parafialnej pragnę przywitać Waszą Ekscelencję, następcę apostolów w naszej lidzkiej farze, w dniu, kiedy obchodzimy parafialną uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego. Dla każdego z nas ta uroczystość jest wyjątkowa, ponieważ już nie za długo będziemy przeżywać cud Pięćdziesiątnicy. Chrystus w dzień przed męką obiecał swoim uczniom, że ześle od Ojca Ducha Prawdy, który pozostanie z nimi na wieki i będzie im pomagał w składaniu świadectwa wiary. Po swym zmartwychwstaniu Jezus obiecał, gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. I tak się stało. W dniu Pięćdziesiątnicy Duch Święty w cudowny sposób stąpił na apostolów zgromadzonych wraz z Maryją w Wieczerniku. A dzisiaj, 14 września 2020 roku, jesteśmy i my zebrani wraz z Maryją w Wieczerniku parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Lidzie i oczekujemy wstąpienia Ducha Świętego. We wspólnej modlitwie będziemy prosić dziś szczególnie o umocnienie wiary zebranych tu kandydatów, którzy otrzymają niezatarte znamię przynależności do Chrystusa, naszego Pana, do Jego mistycznego ciała, którym jest Kościół. Będziemy prosić dobrego Boga, aby raczył posłać Ducha Siedmiorakiej Laski, który będzie pomocą w dojrzałym życiu chrześcijańskim, w życiu pełnym odpowiedzialności za wiarę, za Kościół, za zbawienie swoje i innych. I tego wielkiego daru Bóg udzieli nam przez posługę i ręce księdza biskupa, dlatego prosimy Waszą Ekscelencję o udzielenie sakramentu bierzmowania grupie naszych wiernych. Prosimy o odprawienie mszy świętych w ich intencji, aby umocnieni Duchem Świętym byli mężnymi świadkami Boga w dzisiejszym świecie, a także aby we wszystkich tu zgromadzonych Duch Święty odnowił laskę sakramentu bierzmowania. I chciałbym serdecznie także przywitać wszystkich tutaj zgromadzonych. Witam wszystkich kapłanów na czele z księdzem dziekanem. Witam wielebne siostry, nade wszystko witam drogich kandydatów do sakramentu bierzmowania. Wasze rodziny, chrzestnych waszych i świadków bierzmowania. Witam was wszystkich, bracia i siostry, parafianie oraz goście z innych parafii. Zapraszam do pokornego uwielbienia naszego Boga i dziękczynienia Mu za Ducha Pocieszyciela, który przychodzi w swojej mocy, aby nas przemienić, aby uświęcić nas i prowadzić bezpieczną drogą zbawienia. Intencje tej mszy świętej są następujące. Ksiądz Andrzej sprawuje tę mszę świętą w intencji dziękczynnej w dniu urodzin Ablażewicz Wiktorii 30 lat i Konstantego 11 lat z prośbą o Boże błogosławieństwo, laskę mocnej, żywej wiary, zdrowie, opiekę Najświętszej Maryi Panny i potrzebne laski w życiu dla nich i dla bliskich ich sercu. Ja sprawuję tę mszę świętą w intencji księdza prałata Wincentego Lisowskiego, który w tych dniach obchodzi rocznicę święceń kaplańskich. Dziękując Panu Bogu za dar tego kaplana, wypraszając także Boże błogosławieństwo i potrzebne laski dla niego, szczególnie także o opiekę Najświętszej Maryi Panny, Królowej Apostołów. A ja z kolei, żeby być grzecznym, to dziękuję w imieniu wszystkich tutaj przywitanych księży i sióstr i nas wszystkich dla księdza proboszcza, księdza Włodzimierza, wikariusza biskupiego do spraw duszpasterstwa tutaj w Lidzkim regionie, za tą atmosferę, za przywitanie nas, a i właśnie wprowadzenie nas w temat dzisiejszego dnia. A особливым чынам хочу падзякаваць для бацькоў і для вас, моладзь. Я падзяляю разам з вами, ці хачу яшчэ больш, каб гэтая радасць была ў вашых сэрцах, дарагія бацькі, дзядулі, бабулі, бо, напэўна, сапраўды, калі мы бачым сёння гэту прыгажосць касцёла, будучыню касцёла, калі гэты дзень восені, до якога мы ўжо прызвычаіліся, больш нам знаёмы праз золата, лісцяў ці травы, так ці інакш, мы бачым сёння tutaj веснавы квет, бель. Бель на звонку, але важна, і гэта таксама было падкрэслена, што бель у сэрцы, чысціня сэрца. І ў гэтай інтэнцыі, так як прасіў ксёндз пробашч, буду маліцца, каб гэта бель, чысціня вашага сэрца, дарагая і любая моладзь, заставалася як найдаўжэй, назаўсёды. А ведаем, каб яна была такой, ну то мусім весці таксама і барацьбу з злым духам. І гэты сакрамент хрысціянскай сталасці вам у гэтым дапаможа, падбадзёрыць. Boga przeprośmy za nasze grzechy, byśmy mogli godnie sprawować Najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem, myślą mową, czynem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto Pannę Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów świętych i Was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Wszechmogący Boże, Syn Twój posłuszny Twojej woli poniósł śmierć na krzyżu, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Spraw, abyśmy poznawszy na ziemię tajemnicę odkupienia, mogli otrzymać jej owoce w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Чытанне Кнігі Лічбаў. У тыя дні людзі ў дарозе пачалі губляць цярплівасць. Яны казалі супраць Бога і супраць Маісея: «Навошта вывелі нас з Егіпту, каб мы памерлі ў пустыні? Бо няма хлеба, няма вады, і надакучыла нам гэтая нікчэмная ежа». Тады спаслаў Пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей з Ізраіля памерла. Прыйшлі людзі да Маісея і сказалі: «Зграшылі мы, бо казалі супраць Пана і супраць цябе. Памаліся да Пана, каб ён аддаліў ад нас змеяў». І памаліўся Маісей за народ. І сказаў Пан Маісею: «Зрабі сабе змея і павесь яго на жэрдзі. Тады кожны укушаны, калі паглядзіць на яго, застанецца жыць». І зрабіў Маісей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзі. А калі ядавітая змея кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывы. Гэта Слова Божае. Не будзем забываць пра справы Пана. Не будзем забываць пра справы Пана. О мой народ, слухай закон мой, схіліце свае вушы да слоў маіх вуснаў. У прыпавесцях я адкрыю свае вусны і раскажу пра таямніцы даўняга веку. Не будзем забываць пра справы Пана. Калі Пан забіваў іх, тады яго шукалі, вярталіся і зноў шукалі Бога. І ўспаміналі, што Бог іхняя скала, што Найвышэйшы Бог іх Збаўца. Не будзем забываць пра справы Пана. І славілі яму сваімі вуснамі, і языкамі сваімі хлусілі яму. Іх сэрцы не былі шчырыя з ім, і не захоўвалі вернасць яго запавету. Не будзем забываць пра справы Пана. Але Бог міласэрны, Ён дараваў несправядлівасць і не знішчаў іх. Ён часта адварочваў гнеў свой і не запальваў усёй лютасці сваёй. Не будзем забываць пра справы Пана. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філіпянаў. Езус Хрыстус, будучы ў постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богам, але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей і з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае каленне стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Хрыстус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слова Божае. Кланяемся Табе, Хрысце, і благаслаўляем Цябе, бо праз крыж свой Ты свет адкупіў. О, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, о, алілуя, о, алілуя, алілуя, алілуя. О, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. У той час Езус сказаў Нікадэму: «Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто сышоў з неба, Сына Чалавечага. І як Майсей узвысіў змяю ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так палюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго Адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго». Гэта слова Пана. Czcigodny Ojcze, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonym tutaj wiernym parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Lidzie. Czy wierni ci wiedzą, jak wielki dar otrzymują w tym sakramencie i czy przygotowali się należycie do jego przyjęcia? Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania. Uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego i wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty. Drodzy bracia i siostry, kochana młodzieży, powiedzcie przed zgromadzonym tu Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie. Pragniemy, aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do męcznego wyznania i do postępowania według jej zasad. Amen. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kto może usiąść, niech usiądzie. Wielce czcigodny księże proboszczu, księże Włodzimierzu wraz z wikariuszami i tymi, którzy posługują na salce katechetycznej tu w kościele, a więc siostry nazaretanki. Drodzy kaplani i ojcowie zakonni, którzy tworzycie tu Kościół Lidzki, dekanat Lidzki na czele z księdzem dziekanem Andrzejem. Kochani rodacy, bo tak możemy powiedzieć, patrząc na naszych dostojnych kaplanów, synów ziemi lidzkiej, Andrzeja, Ernesta i Tomasza, cieszymy się Waszą obecnością, że jesteście razem. Kochani bracia i siostry, wy, którzyście dzisiaj tutaj, tak jak wspomniał czcigodny ksiądz proboszcz Włodzimierz, jesteście w wieczerniku Kościoła Lidzkiego, w Farze. Tu ten wieczernik wraz z Maryją. Czekamy na zesłanie mocy z wysoka, na ten właśnie kwiat, aby on zaowocował życiem chrześcijańskim. Właśnie wasze córki, wasi synowie, a w kolejności również i wnuki, i wnuczki, i rodzice chrzestni, i świadkowie, wszyscy wy, którzy jesteście tutaj. I w tym momencie, jak powiedział ksiądz proboszcz, z nami łączą się tak samo przez YouTube, nie znajdzie, to tu kamera jest. Ja myślę, że nie tylko w tym miejscu, w innym miejscu jest kamera, ale chodzi o to, że jesteście w naszym sercu i jeżeli słyszycie i widzicie nas, pamiętajcie, że tworzymy wszyscy razem Kościół Chrystusowy. I dlatego na początku przypomniałem tym chrześcijańskim pozdrowieniem: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bo, kochani, jestem w tej sytuacji dobrej, ponieważ przyjeżdżam do Was rzeczywiście, aby z Wami cieszyć się i radować na uroczystość. Bo kilka dni trwaliście na modlitwie, bo było 40-godzinne nabożeństwo, bo był Chrystus pośród Was, bo na Jego swoje oczy ukierunkowaliście, aby rozkoszować się Jego widokiem, ale również i skosztowaliście słodyczy Pana, aby być mocnymi w wierze, aby to, co słyszymy, to, co rozumiemy i w co wierzymy, rzeczywiście zamieszkało w moim sercu. I tak jeden mówił starszych kaplanów, że w lat 70-80 rzeczywiście w nas jest więcej Bożego, bo tyle przyjętych Komunii Świętych. Albo w nas, kaplańskich żyłach powinno, i tak jest, i w to wierzymy, i o to modlimy się, i do tego dążymy. Mówi, w naszych żyłach kaplańskich jest już więcej krwi pańskiej niż naszej, bo tyle spożyto krwi pańskiej, która ma nas umacniać, która ma nas usposobić, przysposobić, nauczyć, zachęcić, by iść w ślady Jezusa Chrystusa. I dzisiejsza uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego, na pewno ksiądz rekolekcjonista, ten przewodnik duchowy, który również w waszym parafii kiedyś duszpasterzował, dzisiaj zakłada, jak my mówimy, nowe cegiełki pod dom parafialny, ale i we wspólnocie parafialnej na pewno mówił i o świętej Helenie, tej, która odnalazła, która miała pragnienie, tak jak wielu, aby odnaleźć krzyż Jezusa Chrystusa, który był, jak słyszeliśmy z ust świętego Pawła Apostola, głupstwem dla pogan, ale zwycięstwem dla nich, dla nas, wtedy i dzisiaj, na nowo. I gdy patrzymy na krzyż, gdy nosimy krzyż na naszych piersiach, czy jest na naszych ścianach, w naszych domach, gdy patrzymy, to nie tak, jak myślą inni, że ból i cierpienie, ale my patrzymy na miłość Jezusa Chrystusa bezgraniczną, ofiarną, bo z miłości do nas właśnie tam, na tym miejsce hańby wtedy wszedł, aby uczynić tronem zwycięskim. I dzisiaj słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że było to zapowiedziane, ale słowo to jedno, ale uczynek, swój ból, cierpienie i krew swoja to inaczej. Ale On idzie, bo nas umiłował, bo nas ukochał. I dlatego wiedząc, Że i na katechezie przed bierzmowaniem zdobyliście albo powtórzyliście wszystkie nauki katechizmowe razem z księżmi i siostrami i na pewno była powtórka i w domu z rodzicami, i z babcią, i z dziadkiem, i nie tylko. A więc jestem właśnie w tej sytuacji, kiedy mogę również powiedzieć trochę może, powiedzmy, inaczej. I temu dozwólcie, że rozpowiadu Wam o takim zdarzenні z życia naszego seminaryjnego. Na pewno może niektóre z świętorów тут присутних пам'ятають, або може гэта перадаецца з пакалення ў пакаленне, але чаго гэта датычыць? Менавіта у семінарыі асаблівым чынам клерыкі молляцца кожнага дня, але не толькі молляцца ў агульных малітвах, але асабліва ў чацвер моляцца аб пакліканнях, пакліканнях святарскіх і манаскіх, і зазвычай гэта адбываецца ўжо парой, ну, поздняй, калі цёмна. І малітву вёў ужо сёння святой памяці ксёндз Тадэуш Вышынскі, святар старэйшага пакалення з досведам жыццёвым, ён, які вёў малітву, а ў гэты дзень, у чацвер, мы зазвычай молімся языком касцёла, так можна сказаць, бо па латыні. І трымаемся, напэўна, трымаешся, трэба кніжкі трымацца, но да набажэнства, каб не памыліцца, бо яшчэ калі молімся у беларускай мове ці ў польскай, то яшчэ штось там можна, скажем так, дадаць і ад сябе. Ну, штось там сказаць, некалькі тых фраз ці зданняў. А тут, але чаму я гавару? Ну, бо вядома, і ў вас, і ў нас там электрычество ёсць, свет гарыць. Але ў той дзень, у той вечар, калі мы маліліся, раптам знік свет. Электрычнасць пагасла. І не толькі ў нас, але таксама і непадалёку школа, ліцэй першы. І тут у нас, у клерыкаў, такая думка: і што далей? Святар з досведам, святар, прафесар, нема свету, не ўбачыць. Пэўны такі момант, і мы бачым промень свету. Не, это не цуд. Это ліхтарык, фонарик. Ксёндз прафесар дастаў з кішэні сутаны фонарик, запаліў і прачытаў. Потым мы пыталі ў яго, як так, ці ён ведаў, што не будзе свету, што электрычнасць згасне? А ён, які быў у сваім часе яшчэ перад вайной разам з цэлай сваёй сям'ёй вывезены ў Казахстан, там перажыў, кажа, і спазнаў там тыя заснежаныя сцяжынкі і дарогі казахстанскія, там працаваў. І кажа, там, дзе яны жылі, там, дзе крочылі уже ту дарогу і да школы, і да працы, ўжо знаў на памяць, што мог з закрытымі вачымі прайсці. Але калі ішоў да працы ці калі ішоў да школы, мама заўсёды паўтарала: «Возьми ліхтарык, возьми фонарик, бо это, ну что ж тут, я не знаю дороги, я дойду». Говорится, ну и одного разу, кажа, было так, что мусіў вяртацца, уже не будем вникать в подробности, вяртацца пазней са школы, і ўжо было цёмна, і, кажа, у пэўным моманце стаў і не знаў, дзе далей ісці. Цёмна, не знаў, дзе далей ісці. Стаяў, перажываў, бо ведаў, што калі ступлю яшчэ адзін крок, это можа быць у другім напрамку і ўжо ніколі не найду сцяжынкі дадому. І тут убачыў, што ішла матуля з фонарикам, з ліхтарыкам. І так дайшлі дадому. І кажа, ад таго часу, ужо як дараслеў і ўжо выдараслеў, і кажа, заўсёды насіў з сабой фонарик. І некаторыя, якія бачылі, кажа, нават на смех, бо такі невелькі, там, говорится, ці пальчыкі вкладваюцца. Кажа, і некаторыя, которые бачылі, што ён менавіта ходзіць, кажа, смяяліся: «На што ён табе патрэбны? 20 стагоддзе, там другое, трэцяе, свет, дзе?» Кажа, я доўгія дзесяцігоддзі насіў, і сёння ён не спатрэбіўся, сёння мне ён уратаваў. Дарагая і любая моладзь, наш свет, наше жыццё, вашыя планы, вашыя надзеі, вашыя мроі, усё тое, за чым вы маеце тую тугу, маеце. Тую патрэбу у справядлівасці, у любові, як кажа папа Бенедыкт XVI, тое, што чалавек малады прагне любові ў сям'е як свежага паветра, як подых свежага паветра, ці прагне, каб было ўсё добра, як хлеб штодзённы. Гэта з'яўляюцца нашыя мроі і нашыя думкі, наша патрэба. Мы прагнем такога, і іх не трэба сораміцца, не трэба ўстыдацца, але іх трэба рэалізоўваць у нашым жыцці. І мы ідзем праз жыццё. Нам часамі выдаецца, што мы ўжо ўсё знаем, ўсё ведаем. Если нету, загуглим там, чи другие, там есть какие-то там эти сноски, и все будет ясно. Ну як, ну как может телефон, чи планшет, там, чи айфон быть не подзарадженным? Может. Можа. Можа не мець зasięgu, там чи другого. І таму у нашым жыцці менавіта гэты промень, гэтая ласка, гэта моц звысока даецца нам, даецца вам сёння, каб тады, калі будзеш ісці праз сваё жыццё і ў пэўным моманце станеш і не будзеш знаць, што рабіць альбо як даць адказ які у жыццёвай сітуацыі. Тая моц высока, тое намашчэнне хрызмам святым. Яна табе раз'ясніць. Гэта моц высока, моц Духа Святога. І Хрыстус ведаў тады, калі Ён быў разам з апосталамі, ім было лягчэй, і то яны часамі там супярэчылі, казалі: «Не, так не будзе, будзе так, як я думаю, як я мяркую», напрыклад, святы Пётр. Але Хрыстус сказаў: «Зыдзі сваёй дарогі, думак і мрояў, стань на маю, стань за мной, ідзі за мной, тады пройдзеш, адыдзеш ад маёй дарогі, беда, не вернешся, там застанешся». Але ты створаны Богам для таго, каб дайсці да мэты, да цэлі, да ўзнагароды жыцця вечнага. І гэта можна учыніць, толькі ідучы, наследуючы Езуса Хрыста. І таму гэты сакрамент, гэта моц высока вам патрэбна у вашым шляху, скажем так, жыцця дарослага, калі вы ўжо многа зведаеце і многа можаце, але каб, як мы казалі у пэўным часе, каб будаваць адразу дом нашага тут жыцця з Богам у сэрцы і з малітвай на вуснах. Гэтая моц вам будзе патрэбна сказаць «Ойча наш», «Здровась Марыю» тады, калі навакол вас не так, як сёння, усе ваши друзья, прыяцелі, вы ўсе адзін знаеце другого, але калі паедзеце за хлебам, як мы кажам, калі пакінеце гнёзды свае, свае памяшканні, свой пакой і войдзеш у іншы пакой, дзе няма ничего сумеснага з рэлігіяй, ні крыжа, ні абраза, ничего. От там захаваць сваю веру, там захаваць чысціню свайго сэрца. І таму гэта моц высока, гэта намашчэнне, оно, говорится, втирается, оно вникает, она впитывается. І часамі, як так, да, хоць паўтараюся, але такія ёсць, як то мовіць, класычныя прыклады, як это было падчас аднаго бежмавання: выйшлі на звонку касцёла рабіць фотаздымак, і бачу, як адзін з тых, которые бежмаваныя, ты лоб цірот, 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 і пытае ў свайго калегі, чи, кажа, видно еще чи не видно? Это, кажа, еще горш блестить. Таму няхай той полыск вашай святасці, чысціні вашай душы будзе настолькі чыстым, каб менавіта тыя, якія яшчэ Бога не спазналі, не знайшлі дарогі да касцёла, не ведаюць яшчэ дарогі да збаўлення, каб у вас, у вашым жыцці, у вашых паступках, у вашых дзеяннях, праз вашае жыццё штодзённае, гэтае жыццё звонку, каб яны аднайшлі, запыталі: «А чаму ты так жывеш? Чаму ты умееш прабачаць? Чаму ты не злосцішся? Чаму ты дапамагаеш другому, который не прасіў альбо не заслужыў на твою дапамогу?» Каб вы маглі сказаць, адкуль у вас гэтая моц і сіла у вашым сэрцы. Не толькі з любові да Бога, але. Таксама з того, што вы прымаеце гэту любоў, і яна вам дае гэтую сілу. Niech Duch Święty, który ożywił pierwszy Kościół, apostołów, którzy byli zalęknieni i przestraszeni, którzy czekali, powiedzmy, na wymówkę Chrystusa, który będzie może nawet ich karcić i mówić, dlaczego postąpiliście tak. On przyszedł i powiedział, pokój wam. A w tym słowie jest wszystko zawarte. Pokój, miłość, przebaczenie, zrozumienie. Niech pokój Chrystusowy, umocniony Duchem Świętym, dzisiaj zamieszka w waszym sercu i zakorzeni się, by w przyszłości wydać owoc prawdziwej miłości do Boga i bliźniego. Amen. Teraz będziemy prowadzić wraz z Wami dialog. Zanim otrzymacie Ducha Świętego, wspomnijcie na wiarę, którą wyznaliście na Chrzcie Świętym, albo którą wasi rodzice i chrzestni wyznali razem z Kościołem w dniu waszego chrztu. Pytam każdego z Was, czy wyrzeka się szatana, wszystkich jego spraw i pokus? Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, którego masz dzisiaj otrzymać w sakramencie bierzmowania, tak jak apostolowie otrzymali go w dzień Pięćdziesiątnicy? Czy wierzysz w święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Najmilsi prośmy Boga Ojca Wszechmogącego, aby łaskawie zesłał Ducha Świętego na te przybrane dzieci swoje, odrodzone już na chrzcie do życia wiecznego. Niech Duch Święty umocni je swoimi obfitymi darami i przez swoje namaszczenie upodobni do Chrystusa, Syna Bożego. Teraz prosimy wszystkich kapłanów, by w geście przekazania mocy z wysoka Boże Wszechmogący, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ty odrodziłeś te sługi swoje przez wodę i Ducha Świętego i uwolniłeś ich od grzechu. Ześlij na nich Ducha Świętego Pocieszyciela. Daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha umiejętności i pobożności. Napełnij ich duchem Twojej bojaźni. Przez Chrystusa Pana naszego. Прыйдзі да новага дня святло, Ты прыйдзі, няхай будзе радасць. Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем. Прыйдзі, так як новага дня святло, Ты прыйдзі, няхай будзе радасць. Духа Святога Твайго. Праз Езуса Хрыста, які, паміраючы за нас на крыжы, выслужыў нам збаўленне, з даверам узнясём да Бога нашы пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл каталіцкі, каб адроджаны з вады і духа, з верай і надзеяй крочыў за Хрыстом Пераможцам, да брамаў нябеснага Валадарства. Цябе просім. Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, obecnego wśród nas biskupa Józefa, biskupów i kapłanów, aby namaszczeni charyzmatem Ducha Świętego byli mocnym fundamentem współczesnego świata. Ciebie prosimy. Молімся за тых, хто сёння прыняў дар Святога Духа ў сакраменце канфірмацыі, каб узмоцненыя яго дарамі мужна вызнавалі сваю веру і з сэрца, поўным Хрыстовай любові, неслі Евангелле свету. Цябе просім. Módlmy się o pokój na świecie, aby Duch Pana, Duch pokoju, miłości i miłosierdzia rozpalał nasze serce i przezwyciężył zło, bunt, nienawiść. Ciebie prosimy. Молімся за тых, хто церпіць пераслед за веру, каб памяталі пра слова Пана, любячы Бога, усё ідзе на карысць, і свае цярпенні, знявагі, цяжкасці злучалі з цярпеннем Збаўцы. Цябе просім. Módlmy się o zjednoczenie wszystkich chrześcijan, abyśmy dążyli do wypełnienia testamentu Chrystusa, by nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Ciebie prosimy. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы адкрылі сваё сэрца на Духа Святога і, напоўненыя Яго моцай, былі соллю зямлі і святлом свету. Цябе просім. Памолімся таксама ў інтэнцыі гэтай святой імшы. Молімся ў інтэнцыі падзякі у дзень нараджэння Аблажэвіч Вікторыі і Канстантага, просячы Бога аб Божым благаслаўленні, аб здароўі, аб ласцы моцнай жывой веры, апекі Маткі Божай для іх і блізкіх іх сэрц. Цябе просім. Молімся таксама ў інтэнцыі ксяндза пралата Вінцэнтага Лісоўскага ў гадавіну яго пасвячэння святарскіх, просячы, каб Бог благаславіў на кожны дзень яго жыцця, умацоваў яго ў веры, надзеі, любові, таксама аб апеке Маткі Божай, Каралевы апосталаў і аб патрэбных для яго ласк. Цябе просім. Módlmy się, kochani, za tych, którzy Was przygotowali, wychowali, a więc za Waszych rodziców, za dziadków, za tych, którzy przekazali Wam życie, dar życia i dar wiary. O Boże błogosławieństwo, za rodziców chrzestnych również, dla żywych o Boże błogosławieństwo, a dla tych, którzy odeszli z wiarą, niech Bóg udzieli życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy o powołanie kapłańskie i zakonne, szczególnie z Waszych rodzin, z Waszej rodziny parafialnej, a w tym za powolanych, za księdza proboszcza, księży wikariuszy, za księdza Pawła, Romana, siostry zakonne, nazaretanki i nie tylko nazaretanki, i za Waszych tutaj ziomków, a więc za wszystkich, których Pan w sposób szczególny dotknął laską swoją w sakramencie kaplaństwa. By byli świadkami Jego zmartwychwstania. Ciebie prosimy. I w tych cichych naszych osobistych intencjach, szczególnie Wy, młodzież kochana, wiecie, powiedzmy, czego Wam brakuje albo czego tak najbardziej potrzeba Wam z wysoka, czego sami nie możecie tutaj uczynić. Niech teraz w ciszy serca odbędzie się Wasz dialog prośby z Chrystusem. Ciebie prosimy. Boże, Ty послał świat swojego Syna, kab On odkupił nas przez śmierć na krzyży. Wysłuchaj naszej modlitwy. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Усемагутны добры Божа, прыносім на Твой алтар нашы дары. Але што ж мы можам даць Табе, калі гэта менавіта Ты з'яўляешся даўцам усіх ласк? Таму нашы сціплыя прынашэнні прымі як выраз праслаўлення і падзякі за Тваю шчодрасць, а асабліва за дары Святога Духа, які нам удзяліў у сакраменце канфірмацыі. Крыж! Хвала Табе за дар мудрасці, дзякуючы якому мы пазнаём, што самае галоўнае ў жыцці – гэта прыняць дар збаўлення, дар Твайго Сына, укрыжаванага дзеля нас і ўваскрослага. Біблія, дзякуем за дар розуму, які дазваляе нам зразумець Тваё Слова, прыняць яго і на гэтым фундаменце будаваць сваё жыццё. Свечка, праслаўляем Цябе, Божа, за дар рады. Няхай Тваё святло кіруе намі заўсёды і дапамагае выбіраць тое, што прыбліжае да Цябе. Пашпарты, знак нашай прыналежнасці да гэтай дзяржавы. Дзякуем Табе ў гэтым сімвале за дар мужнасці. Дапамажы нам быць вернымі Хрысту да смерці і ніколі не адрэчыся ад прыналежнасці да святога Касцёла. Картачкі з нашымі дарамі для Цябе і парафіяльнай супольнасці. Услаўляем Цябе ў дары ўмеласці. Благаславі нашыя планы на будучыню, нашы паступленні, навукі і працу, каб заўсёды і ўсюды мы ўмелі служыць Цябе праз нашых бліжніх. Кадзідла, хвала Табе, Божа, за дар пабожнасці. Няхай нашыя малітвы няспынна, як дым кадзідла, узносяцца праз Твой трон у нябёсах. Гостыя і віно, дзякуем Табе за дар боязі Божай, які нам дазваляе зразумець Тваю веліч і імкнуцца да Твайго святога аблічча ў нябеснае валадарства, а пакуль тут, на зямлі, прымаць Цябе і аторваць у знаках хлеба і віна у святой Эўхарыстыі. Як падзяку за ўсе Твае дары, якімі нас адорваеш у супольнасці гэтага касцёла, прыносім ліхтары. Наш дар да парафіі, благаславі, Пане, усю нашу парафіяльную сям'ю і будзь сярод нас. Jezus. Módlcie się, bracia i siostry, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Prosimy Cię, Boże, niech nas oczyści z wszystkich grzechów ofiara Twojego Syna, która na ołtarzu krzyża zgładziła winy całego świata przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, wieczny Boże, Ty postanowiłeś dokonać zbawienia rodzaju ludzkiego na drzewie krzyża. Na drzewie rajskim śmierć wzięła początek, na drzewie krzyża powstało nowe życie. A szatan, który na drzewie zwyciężył, na drzewie również został pokonany. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Święty, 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 Panu zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, świętym Józefem i Ulubieńcem, ze świętymi apostołami, męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół, pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Aleksandra, obecnego wśród nas biskupa Józefa, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziłeś przez chrzest i umocniłeś darem Ducha Świętego i zachowaj w nich swoją łaskę. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata, ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi, nimi jesteśmy, dlatego śmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa przychodzi się życie. Panie Jezu Chryste, nie przyjęcie ciała dostępnego do tego dzień Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Ciało i krew Chrystusa, jest życie wieczne. Za złości. Chrystusa nie Ты ведаеш сэрца маё, Ты ведаеш думкі, з якімі няпроста. Ты ведаеш усё, што напаўняе мяне. Ты Усё, што напаўняе мяне, Ты мой Гасподзь, Твае пальцы мяне ляпілі дотыкі, мяне будзілі Твае вочы, мною захапляліся Твае вусны, мне так усміхались. Ты ведаеш сэрца маё, Ты ведаеш думкі, з якімі няпроста, Ты ведаеш усё, што напаўняе мяне, Ты мой Гасподзь, Твае пальцы мяне ляпілі дотыкі, мяне будзілі Твае вочы, мною захапляліся Твае вусны, мне так усміхались. Бог святы, праўдзівы Пан, Езу, Езу, Езу. Бог святы, праўдзівы Пан, Езус, на вуснах імя Тваё, як мёд, Твой дух, як вада ў душы маёй, а слова, як лямпа каля ног. Езу, люблю Цябе, люблю, на вуснах імя Тваё, як мёд, Твой дух, як вада ў душы маёй, а слова, як лямпа каля ног. Езу, люблю Цябе, люблю. Módlmy się. Posileni na uczcie świętej, błagamy Cię, Panie Jezu Chryste, abyś prowadził do chwały zmartwychwstanie Twoich wiernych, których obdarzyłeś nowym życiem przez ofiarę złożoną na drzewie krzyża, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Шаноўны ксёндз біскуп Юзаф, дзякуючы вашай паслузе. Гэтыя словы з Дзеяў апостальскіх можна сказаць цяпер і пра нас. Няхай Пан Бог узнагародзіць вашу вернасць і няспынна вас умацоўвае, каб яго касцёл у Беларусі, збудаваны на паслузе сучасных апосталаў, біскупаў, святароў, манаскіх асобаў, быў святлом для ўсяго свету. Шаноўны ксёндз біскуп Юзаф, ад усяго сэрца хочам падзякаваць ксяндзу пробашчу Уладзіміру за апеку і клопат над усёй нашай парафіяльнай супольнасцю. Мы ганарымся прыналежнасцю да вашай парафіі і ў гэтым таксама плён вашага служэння. Няхай добры і міласцівы Бог адарыць вас сіламі і вялікім мудрым сэрцам, якога хопіць кожнаму з нас. Дзякуем таксама для сясцёр, асабліва для сястры Галіны за 2 гады катэхезы, а нават і болей, за сведчанне аб любові і велічы нашага Бога, за разуменне катэхезы і слоў Святога Пісання. Няхай Пан Бог узнагародзіць вас неабходнымі ласкамі і шчодрым даром. Паважаны ксёндз біскуп, святары і сёстры, стаім перад Богам у нашай парафіяльнай супольнасці, у нашай лідскай фары, на чале з нашым пастарам, ксяндзом, біскупам Юзафам, і радасць перапаўняе нашае сэрца. Сёння нашыя дзеці ўваходзяць у дарослае жыццё, умоцненыя дарамі Святога Духа. Няхай Пан Бог захоўвае іх перад спакусамі, а Божае благаславенства ўзмоцніць ласку сакрамента. Таму хочам падзякаваць вам за тое, што ўдзялілі нашым дзецям сакраменту канфірмацыі, за малітву ў нашай інтэнцыі, а перадусім за тое, што вы з намі. Moi drodzy, cudowna uroczystość, taka podwójna uroczystość, jak powiedziałem na samym początku. I wierzę, że to spotkanie z Bogiem żywym umocni w nas wiarę, nadzieję, miłość. Wierzę, że od tego momentu w naszym życiu duchowym będzie wszystko nowe, takie świeże, prawdziwe. Wierzę, że to życie wyda błogosławione, dobre owoce, bo jest ono teraz uświęcone i oświecone darami Ducha Świętego. I dlatego w mocy Ducha wolamy, że Panem jest Jezus, że On umarł i zmartwychwstał, pokonał grzech i śmierć i że żyje na wieki. I my jesteśmy tego świadkami. Jesteśmy świadkami Boga żywego, który działa w nas i działa również przez nas. I ta prawda dodaje nam wielkiej radości, że Bogu bardzo zależy na nas, że względem każdego z nas On ma swój plan. Każdemu z nas wyznaczył konkretne zadanie, każdemu, aby razem z Nim, z Panem Wszechświata, zbawić ten świat. I stąd nasza wdzięczność Bogu naszemu Ojcu Niebieskiemu za ten dzień, za tę wspaniałą uroczystość, za dar Ducha Świętego. Dziękujemy Panu Bogu za księdza biskupa Józefa, szafarza Bożych Tajemnic, który przybywa do nas w mocy Ducha Świętego. Dziękujemy księże biskupie za Twoją posługę, za dar umacniania nas we wierze, za ten ogień Ducha Bożego, który przekazujesz nam jako następca apostołów. Bóg zapłać. Dziękujemy Panu Bogu za dar naszych kapłanów, którzy towarzyszyli nam we wspólnej modlitwie, którzy wzywali Ducha Świętego, aby stąpił na nas I napełnił swoją łaską. Dziękuję księżom wikarym, Pawłowi, Romanowi, dziękuję siostrom naszym, młodzieży za przygotowanie naszego kościoła, za dekoracje, szczególnie siostrze Galinie, która przygotowywała młodzież do tej uroczystej chwili. Dziękuję wszystkim rodzicom bierzmowanych, chrzestnym świadkom bierzmowania za wspólną modlitwę i za to, że czujecie się odpowiedzialni przed Panem Bogiem za waszych bliskich, za waszą modlitewną obecność w ich życiu. I dziękuję Panu organiście, dziękuję naszej scholce parafialnej, młodzieżowej i Wam wszystkim za czynny i modlitewny udział w tej uroczystości. A Wam, дорогие bierzmowane, dziękuję za Waszą odwagę, za Wasze odkryte serca. I скажу вам так, что вы odważne, тому что в сённяшнім свеце не проста сведчыць аб Богу, даваць сведчанне веры. А менавіта вы ад гэтага моманту з'яўляецесь сведкамі Бога жывога, якога носіце ў сабе, які жыве ў вас і праз вас дзейнічае. Сёння, можа, мы не маем такога знешняга пераследу веры, але мы жывём у свеце, які, ну, трэба сказаць, што не спрыяе хрысціянскім каштоўнасцям. Сёння кажуць, што чалавек свабодны, але свабода палягае не ў тым, каб рабіць тое, што хочаш. Свабода – гэта вялікая адказнасць за сябе, за сям'ю, за краіну, за бацькаўшчыну. Адказнасць. Таму сапраўдная вольнасць у тым, каб верыць у Бога і давяраць Яму, а для гэтага нам патрэбны дары Духа Святога. Мудрасць, розум, мужнасць, умеласць, пабожнасць. Таму дазвольце Духу Святому напоўніць вашае сэрца, напаўняць вашае сэрца, як гэта сталася сёння. Дазвольце Яму там дзейнічаць у вашым жыцці. І каб вас узмацніць, Бог даў вам свайго Духа, даў вам каталіцкі касцёл, каб вы былі моцнымі. Бог даў сваё Слова, якое заўсёды жывое, якое заўсёды дзейснае, якое мае моц перамяніць нас, перамяніць весь у гэты свет. Яно, Божае Слово, мае такую моц. І таму на заканчэнне ксёндз біскуп перадасць вам Святое Пісанне, Слова жывога Бога. Менавіта гэта і ёсць ваша моц. Трываючы ў гэтым слове, трымаючыся гэтага слова, можаце быць упэўнены, што ідзеце добрай дарогай. І яшчэ адзін важны знак – крыж нашага Пана Езуса Хрыста, які перадасць табе, дарагі брат і сястра, ксёндз біскуп. Памятай, з гэтым знакам заўсёды пераможаш. Заўсёды пераможаш. Важным ёсць тое, каб гэты святы знак Божай любові назаўсёды быў у тваім сэрцы, у тваёй душы. Трэба зрабіць усё магчымае і немагчымае, каб захаваць вернасць крыжу, як гэта зрабіў наш Пан Езус Хрыстус. А ад сённяшняга дня гэта твой і мой, кожнага з нас, святы абавязак. Przeżywamy rok świętego Jana Pawła II, stulecie od jego urodzin. I właśnie ten święty mówił, żeby dobrze przejść tą drogą życia i zwyciężyć, to musimy uczyć się. A uczyć się nauczycielką naszą jest Najświętsza Maryja Panna. I właśnie my jesteśmy na jednej z takich lekcji, na urokie. A что ж это за школа, если нету домашнего задания? Правда? Мы уже привыкли к домашнему заданию, хотя... И поэтому есть такая просьба для вас, молодых, особенно вас, которые приняли сакрамент, таинство миропомазания, чтобы вы прочитали, а может уже читали, не будем спрашивать, чтобы не того, Но есть такая документ папы Францішка «Христос вивит», «Христос жив». Яна ператлумачана на беларускую мову, есть в интернете. Если у кого-то нету такой книжки, это можно купить. Это именно письмо папы Франтишка к молодежи, к вам. С вами папа ведет разговор, дискуссию, дает тоже возможность вам сказать, высказать, потому что оно очень важная такая энциклика, поэтому было бы хорошо, если бы каждый из вас прочитал, а если нет, то можно послушать. Уже сегодня ксёндз Евгениуш Амасенок прочитал ее, чи начитал, так или иначе. Ее можно просто включить и послушать, и вслушаться. И другое, тем, которым будет трудно и слушать, и читать, можно посмотреть. Но уже фильм. Есть такие фильмы «Бог не умер». Может, кто-то смотрел фильм, это американский фильм «Бог не умер». Ее две части. Первая часть для молодежи, а вторая часть для учителей, профессоров и для взрослых. Но в смысле значения, но, tego, правильного понимания взрослых. Но поэтому тоже можно, как правильно говорить, на YouTube, чи где-то это записать. И есть эти фильмы. Очень хорошие фильмы, религиозные фильмы. Это для вас, как посмотреть, не как посмотреть, а как жить и как поступать. Поэтому такая большая к вам просьба, чтобы это вам облегчит, скажем, жизнь. Эти документы и эти даже фильмы. Ну cóż, cieszę się razem z wami, kochani rodzice, rodzice chrzestni, świadkowie, dziadkowie, a więc wszyscy ci, którzy patrzycie na ten owoc swojej pracy, miłości, codziennego przeżywania, codziennego wzrastania. Pięknie to jest i Bogu niech będą dzięki za dar waszej wiary, że otrzymaliście od swoich rodziców i przekazujecie dalej. Ale pamiętajcie, że trzeba i dalej ten kwiat pielęgnować, bo kto ma działkę, daczu albo to znają, że nie każdy cwiet przynosi plod. Dlatego trzeba i dalej dbać. A wy, дорогие, молодежь, wiadomo, że wy все możecie, ale pamiętajcie o Bożym przykazaniu, o miłości Boga i bliźniego, i o szacunku i posłuszeństwie dla swoich rodziców. Потом посмотрите, как это легко воспитывать детей. Посмотрите, no. Jak mówią starsi, chleb będzie oddany. Słyszeli takie wyrażenie ktoś w kościele? Chleb będzie oddany. Не слышали? То я в следующий раз приеду, то расскажу вам. Ну, вот на один день всего-то уже за dużo, то хоть что-нибудь, чтобы запомнилось. Tak, teraz udzielę błogosławieństwa, a potem poświęcimy. Pan za wami. Bóg Ojciec Wszechmogący, który was odrodził z wody i Ducha Świętego i uczynił swoimi przybranymi dziećmi, niechaj wam błogosławi, sprawia, byście zawsze byli godni Jego ojcowskiej miłości. Jezus Chrystus, jedyny Syn Ojca Przedwiecznego, który obiecał, że Duch Prawdy zostanie w Kościele, niechaj was błogosławi i umocni w wyznawaniu prawdziwej wiary. Duch Święty, który rozpalił ogień miłości w sercach uczniów, niech was błogosławi, zjednoczy i doprowadzi do radości Królestwa Bożego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Teraz będą poświęcone krzyże, jak również księgi Pisma Świętego. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Prosimy Cię, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Boże, racz pobłogosławić ten znak krzyża, aby stał się środkiem zbawienia dla rodzaju ludzkiego. Niech utwierdza wiarę, pomnaża dobre czyny, przyczynia się do odkupienia dusz. Niech pocieszy szczerze i broni przed groźnymi pociskami nieprzyjaciół, a Słowo Boże, które zawarte jest w tej księdze, niech prowadzi do poznania prawdy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bóg zapłać wszystkim za dar wspólnej modlitwy i dla uzyskania odpustu zupełnego. Teraz chociaż my będziemy tu szykować się do zdjęcia, ale pomodlimy się na intencjach Ojca Świętego Franciszka i otrzymamy odpustowe błogosławieństwo relikwiarzem Krzyża Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na kuszenie, ale wyzwól. Ойцу і Сынові, і Духові Святому. Niech Chrystus Pan kroczy przed wami, aby was prowadzić, niech będzie za wami, aby was bronić i strzec, i wśród was, by wam błogosławić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Idźcie w pokoju Chrystusa. В этом городе ты Бог, для людей этих ты царь, для страны этой ты наш Господь. И во тьме этой ты свет, ты надежда, где ее нет, миром жизнь наполняешь лишь ты. Нет таких, как наш Бог, нет таких, как наш Бог. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. В этом городе ты Бог, для людей этих ты царь, для страны этой ты наш Господь. И во тьме этой ты свет, ты надежда, где ее нет, миром жизнь наполняешь лишь ты. Нет таких, как наш Бог, нет таких, как наш Бог. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. В этом городе ты Бог. А еще потом ко мне можно прийти, я дам памятку сакраменту бежмования, хорошо? Паспорта не забываем забрать, потому что пойду кредиты брать.